Хакас тілінің кӱнін филология паза культуралар аразындағы палғалыс институты пӱӱл ікінҷі чылы таныхтапча. Аны хоостыра мында тілге, литература паза искусствоға чарыдылған чыылығ иртіріледір. Таңдағы чонның палазын хакас тіліне ӱгредер оол-хыстарға писательлернің, культураның саблығ тоғынҷыларының сағыс кӧгізін истіп аларға уғаа тузалығ полды. Студенттерге чарыдығлығ тоғыс апарчабыс. Мында, ниме, ол пу ӱлӱкӱн хайдағ кӱннең палғалыстырылча, ниме, ол паста пістің амғы тузаланчатхан пічіктің, ниме, алғыны хоостыра иртірілче. 4 сентябрьде 1927 чылда андағ, ниме, приказ сых парған, хакас пічиин тӧстирдеңер. Аны піс, ниме, хайди даа студенттерге чоохтирға кирекпіс, читірерге кирекпіс. Чыылығда сағамғы тустағы ағырығ сурығлар сығарылғаннар. Оларның пірсі — ыраххы аалларда палалар орыс тіліне айлан сыхханы. Че халғанҷы туста хакас тілін хайраллап халар пӧгіннең ӧӧркі ӱлгӱлер хабазиинаң апарылчатхан ӧткін тоғыс прайзын ӧріндірче. Тіл парда чоныбыстың таңдағы кӱні полар тіп ізеніс пирче. Хайдағ даа чонның тӧреен тілі ол кізее кӱс пирче, аның чӱреен, кӧңнін чарытча. Пістің 12 чылдаң сығара рабочая группа парча правительствода чізе, аны апарча Владимир Александрович Крафт. Уғаа чахсы ол тоғыс. Ам ол рабочая группа полбас, общественный совет при правительстве полар. И анда улуғ-улуғ кӧп тоғыс апарылча. Если 12 чылда чізе, кӧп районнар хакас тілін апарбааннар. Хакас тіліне школаларда тың на хайығ полбаан. Амды полған на мындағы пістің районнарда чізе, кӧбізі апарылча, хакас тілінең удурлапча. Хакас тілі кӱнінде чыылығ араласчыларына «Іҷенің чирі» фильм кӧзіділген. Аны кӧріп, полған на кізінің чӱреенде пос тілінің илбек кӱзіне киртініс паза аарлас тӧріпче.